Hola, muy buenas tardes, gente bonita. Saludándoles aquí desde el rancho La Nuez. Es la primera vez que yo veo a un borrego en esa posición. Al parecer está dormido porque de repente se oye como roncando. No sé si lo escucharon, pero es la primera vez que lo veo. Y también la borrega que está ahí enseguida, miren, está en la misma posición y están dormidos, están roncando. Yo nunca había escuchado un animal roncar, y pues también al parecer estoy viendo una borreguita que está tosiendo. Eso no me gustó porque regularmente aquí no se ve eso, no se oye eso. Y pues ahorita que llegue Rubén, ah, para que le dé un tratamiento. Ayer una suscriptora nos preguntaba qué le damos. Pues ahora tenemos el Duramycin y es lo que le va a aplicar mi esposo el día de hoy a la borrega que está tosiendo. Pero miren, yo sigo impresionada porque pues el borrego está dormido. Nunca había visto yo un borrego echado así de esa manera, ni a una borrega. Están bien dormidos. Y pues miren, acá está otra. Es la hora de la siesta al parecer. Hay tres dormidas en la misma posición. Y pues se me hace impresionante. Hola, gente bonita. Gracias por suscribirse a mi canal, las personas que están suscritas. Y pues un poco tarde, ayer no les dije feliz Día de las Madres, pero pues yo pienso que el Día de las Madres es diario, porque diario somos mamás. Y pues felicidades a todas, un fuerte abrazo. Y pues aquí miren nuevamente presentándoles el rancho La Nuez. Y